Cet avion est un avion à hydrogène qui a récemment décollé et qui va peut-être révolutionner le monde entier de l'aviation. Et ce genre d'avion, c'est ultra cool. On en veut déjà pour forcément réduire les émissions de CO2, mais aussi la pollution sonore. Et il vient de montrer la fiabilité de l'hydrogène liquide qui sera utilisé pour des longs vols, comme un Paris-New York ou même un Paris-Los Angeles. L'un des vols a duré plus de 3 heures, soit 1500 km, donc de Paris à Nice, faisant l'aller et le retour. Et l'hydrogène, c'est relativement simple à avoir, puisqu'en fait, c'est l'un des deux éléments qui forment l'eau. Le seul vrai problème aujourd'hui, c'est son stockage, puisqu'il a une densité énergétique bien plus faible que celle du kérosène, donc il faut plus d'espace pour autant d'énergie. J'en parlerai bientôt sur ma chaîne, abonnez-vous pour en savoir plus.